Я жаңа заман баласы ертеңгі елдің болашағы сол себепті алтын бесік бөбек жайында балаларға білім мен тәрбие беруде барлық жағдай қарастырылған. Екі тілді 15 топ жұмыс істейді, сондай-ақ екі логопедтік топ та бар. Барлық кабинеттер соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Рухани жаңғыру аясында түрлі технологиялар қолданылады. Әр баланың денсаулығы біз үшін өте маңызды. Сондықтан да карантин кезінде ашық қосымшасы арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Психолог, логопед мамандар жұмыс істейді. Тәрбие мен білім егіз мектеп жасына дейінгі балаларды дамыту мәселесі мемлекеттік саясаттың ажырамас бөлігі болып отыр. Сондықтан да егемен еліміздің талабына сай мектепке дейінгі тәрбие мен білім беру тәрбиешілердің еншісінде. Мамандардың құрамы да білікті жас мамандардан жасақталған. Олар осы жылы үздік педагог, үздік авторлық бағдарлама байқауларында топ жарған. Педагоги алтын бесік. Алтын бесік балабақшасының педагогтары бала тәрбиелеу мен білім беруде түрлі әдістемелерді қолданады. Сондай-ақ түрлі информациялық-коммуникациялық технологияларды пайдаланамыз. Көптеген халықаралық, облыстық, республикалық конкурстардың жеңімпаздары атандық. Әрқашан тәрбиешілер біліктіліктерін арттырып курстарға қатысады. Шығармашыл мамандардан тәрбие алған балалар да түрлі жарыстарда жүлделі орындардан көрінуде. Қазіргі уақытта ұжым жаңа оқу жылына дайындық үстінде. Гүлмира Аманбаева, Дастан Болатов, Көкшеақпарат.